Tuzingka caan ah hmunkhat te thazaang lakṭi dingin ka rak i thimmi Baibal cacang hi Efesa dal ruk caang 11 in caang 17nak tiang a si lai. Efesa dal ruk caang 11 in caang 17 tiang a si lai. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u. Zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianngannak hi an si. Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phak tikah nan ral cu nan rak doh khawh lai i a donghnak tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ah cun fek tein nan dir kho lai. Cucaah timhcia tein dir u. Nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawmh u. Nan ṭangphaw caah dinnak kha i benh u. Nan keden caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i den u. Zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law, cu phaw cun khuachia nih mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah nan rak hmih khawh hna lai. Cun luchin caah khamhnak kha i chinh u law, Thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u. Kum thar, thla thar, ni thar chungah a kan luhpitu hi Bawipa a si caah Pathian min kan thangṭhat ko. Ral le rai lakah khua kan sa, kan nun ai tet, kan thlavai a kiang. Lileng thlaka min kan um i kan dawtmi kan fanu, kan fapa, kan hawi, kan kom Khrihfabu member kan in hlam hna. Nunnak thisen tampi a luang i Mulaka nih a chim khawh lomi uhkanghnak le ngaihchiatnak, sunghnak le zatlaknak nih kan nunnak hi a kan den cuahmah ko. Kan hmur kan kaa nih a chim khawh leng tiangin kan thinlung ah ngaihchiatnak, mitthli tlaknak le thihlohnak kan tong. Asinatein hi chung lila ah Bawipa nih a kan huhphenhnak, Bawipa nih kan mitthli a kan hnawhnak le Bawipa nih khuaruahhar in a van innka a kan onpiak i a lamkip in a kan zohkhenh, a lamkip in kan paw a kan cawm i kan mitthli a kan hnawh cuahmah ko ti zong kha mithmuh kuttongh in nifatin te cu kan harnak chung lila cun Bawipa nih a kan zohkhenhmi kan hmuh tikah hin Pathian cungah kan i lawm tuk hringhran. Thangṭhatnak hla 46 ah kan sak bang Pathian hi a kan hruaitu a si taktak ko. Tidaihnak lak zongah Bawipa nih a kan hruai, tilet lak zongah a kan hruai i sifahnak caan ah siseh, lunglawmhnak caan ah siseh, Bawipa hi a kan hruaitu zungzal a si ko ti hi kan nunnak ah a thar in hngal ṭhan rih ko hna u sih. Satan hlennak le a rianṭuannak kan zoh tikah hin minung le Satan hlennak hi ai ṭhen kho lo. Satan nih hin a lamkip in a kan hlen i a lamkip in a kan hrawh i a lamkip in thluk a kan timh zungzal ti hi Genesis in Biathlam tiang kan rel a si si ahcun minung tuanbia le minung sinak ah hin Satan hlennak, Satan kan ralpa rianṭuannak hi kan nunnak ah ṭhen awk ṭha loin a um zungzal ti kha Cathiang ah kan hmuh i nifatinte kan nunnak ah cucu kan ton zungzalmi a si. Peter cakuat a pakhatnak dal nga caang riatnak ah kan hmuhmi cu fimhring tein um u, ralring tein um u, nan ral khuachia cu nanmah seh awkah khan chiandeih bantukin a vak cuahmah ko a ti. Kan ralpa Satan khuachia cu chiandeih bangin kanmah kha rak seh awkah, kanmah kha rak thleh awkah, kanmah kha rak boh dih cikcek awkah nifatin tein a vak cuahmah ko a ti. Cucaah cun fimhring tein um u law ralring tein um u ti kha Pathian bia nih a kan chimh. Johan Thawngṭha dal hra caang hranak ah Jesuh Khrih nih kan ral Satan khuachia a rianṭuannak hitihin a kan chimh. Mifir cu fir duh le hrawh duh le thah duh lawngah a ra a ti. Satan kan ral khuachia cu kanmah kha fir duh ah, kanmah kha hrawh duh ah, kanmah kha thah duh ah kan nunnak vialte kha amah nih uk awkah a rak ra. Pathian bia nih fiang tukin a kan chimhmi cu khuachia hlennak kha kannih nih kan rak doh ding a si zia kha Baibal nih a kan chimh. Efesa hrilhfiah a kan ṭialpiaktu Reverend Zamang nih a hrilhfiah ning ahcun Satan hlennak tiah hlennak timi bia a hram taktak cu zeidah si kan ti si ahcun fimkhur tein khuakhannak asiloah hngalh a harmi sinak ti sullam a ngei a ti. Chim duhmi cu kan ralpa Satan hlennak le kan ralpa Satan khuakhannak a kan hlennak he fimkhur tein timhtuahnak ngeih dih cikcek hnuah a kan hlenmi a si ti kha kan hngalh ding a biapi tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh a rak hleng ngamtu Satan a si zia kha kan nunnak ah kan hngalh ding a biapi tuk. Hi thil hi Satan hlennak a si ko ti hi hngalh a har tuk. Fimkhur ngai in kan ralpa Satan nih hin kan nun hi fir a kan duh. Kan nun hi hrawh a kan duh i kan nun hi thah a kan duh. Pathian nih hin a kan hlengtu, a kan ral i a kan that thah dingah ready tein ai tim zungzalmi Satan kut chungah kan i foih sualnak hnga lo ding caah hin cu rap ah kan tlaknak hnga lo ding caah hin ral doh a kan fial. Zumtu hna nun kan timi pangpar phahmi lam ah a kalmi kan si lo. Nifatinte ral a domi kan si. Satan puarpennak chungah kan tlaknak hnga lo ding caah ral a domi kan si. Satan hi a ṭhawng tuk, a fim tuk. Cu nakin a ṭhawng deuhmi Pathian, cu nakin a ṭhawng deuh i a fim deuhmi kan Pathian nih a kan pekmi ralthuam kha tling tein kan i hruk lai i Bawipa nih a kan pekmi hriamnam in cu Satan cu kan rak doh ding a si zia kha mithiang Paul nih a kan chimh. Cu kan ralthuam le hriamnam cu zeidah an si? A pakhatnak ah timhcia tein dir u. Nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawmh u, a ti. Taisawm caah biatak sawmh a kan fial. Timhcia tein dir u a kan ti. Taisawm hi tuchun ni caan ahcun sullam a ngei tuk men lai lo. Asinain hlanlio chan ahcun angki fualpi kemit tiang a phiakmi angki kha an i hruk. Rian kan ṭuan cang lai, khual kan tlawng cang lai, ral kan do cang lai an ti tikah cun kha an angki fualpi kha an tai ah fek tein an i sawi hnawt i cuticun ready tein timhcia tein kan um timi hmanthlak ah khan an tai ah fek tein cu angki fualpi cu an rak i sawi hnawt. Israel mi hna kha Egypt sal in an luat. Pathian nih tu zan ah nan chuak lai a timi hna zan ah khan an nan puan kha nan tai ah i sawi hnawt u tiah a ti hna. Ready tein timhcia tein kan um timi hmanthlak a langhtertu kha taisawm cu a si. Daithlang ngai in kan um lio caan hi Satan nih kan nun ah caan ṭha a lak bik lio caan a si. Daithlang ngai in kan um lio caan hi Satan nih kan nunnak ah caan ṭha a lak bik lio caan a si. Kan taisawm caah biatak kha fek tein i sawmh u a ti. Satan ral kan dohnak ah timhcia tein kan um hi a lam kip in a herh zungzal ko. Taisawm caah biatak a ti tikah hin zeidah a kan chimh duh taktakmi a si. Taisawm caah biatak a ti tikah hin cu biatak cu zeidah a si? Kan Bawipa Jesuh Khrih cu lam le biatak le nunnak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pekmi luatnak, a dinnak le a thiannak le a felnak le a dinnak a kan hrawmhmi thawngṭha biatak kha biatak cu a si bantukin khattelei kam ah taisawm caah biatak tiah a kan chimh duhmi hi Kan Bawipa Jesuh Khrih kan ṭihzah kan upatnak chungin a chuakmi zumh awk tlakmi sinak, bochan awk tlakmi sinak kha nifatin te kan nunnak ah kan langhter ding a biapi tuk. Amos nih cun dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter u tiah a timi Jesuh Khrih kan khamtu kan Bawipa kan Pathian nih biatak a sinak a kan hrawmhnak chungin biatak fa kan si. Cu biatak fa kan sinak kha nifatinte kan nuncan kan ziaza ah kan langhter peng ding a biapi tuk. Cu biatak nunnak kan nunnak ah kan langhternak thawngin kan ral khuachia Satan hlennak kha kan rak doh khawh lai ti hi a pakhatnak ah van langhter ka duh. Pahnihnak ah Pathian nih a kan pekmi ralthuam cu ṭangphaw caah dinnak kha i benh u a ti. Ṭangphaw caah dinnak. Ṭangphaw cu kan hngawng in kan tai tiang a kan huptu ṭangphaw a si. An hngawng in an i ngerh i an tai ah fek tein an i khih. Ṭangphaw nih cun zeidah a himter? Thin le lung le paw kha a himter. Ṭangphaw caah dinnak kha i benh u a ti. Kan paw, kan thin le kan lung a himnak hnga ding caah ṭangphaw caah dinnak kha i benh u a ti. Phungthluk bia dal li caang 20 le caang thumnak ah na lung kha ṭha tein veng tuah a ti. Kan lungthin, kan ruahnak hi ṭha tein ven a kan fial. Kan thinlung hi zeitindah kan ven lai? Amah Pathian dinnak in kan ven lai. Hika ah dinnak tiah a timi hi Bawipa Jesuh Khrih nih a dinnak a kan hrawmh i misual a simi kha Pathian hmaika ah miding cohlan awk a tlakmi kan si khawh nakhnga Jesuh Khrih nih a dinnak vialte a kan hrawmhmi dinnak kha a chim duhmi a si bantukin Bawipa Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Pathian le ka Bawipa a si tiah a cohlang cangmi nih cun nifatinte kan nunnak ah dinnak kha kan ṭanh ding a si. Dinnak kha kan i nunpi ding a si i dinnak bawi a simi Jesuh Khrih kha kan nunnak ah kan i zohchih peng ding a si. Phungthluk bia chungah kan hmuh. Miphun a lianngantertu cu dinnak a si a ti. Miphun a lianngantertu cu dinnak. Chaw le va kan kawlnak ah Pathian dinnak in chawva kan kawl ding a biapi tuk. Zung rian kan ṭuannak ah Pathian dinnak in rian kan ṭuan ding a biapi tuk. Kan innpa kan chakthlang he kan i pehtlaihnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih sinin a rami dinnak kha kan biaceih bawi a si ding hi a biapi tuk. Dinnak a um lo tikah ceunak chungah kan um natein aw kan ning a ṭih ko hi. Dinnak a um lo tikah tlakrawh le vanpang in ṭha tein sakmi inn chungah kan um ko natein mitkuh thaw in kan it ngam lo. Dinnak a um lo tikah kan phaisa cu bizu khat in kan i chiah ko natein voi tampi kan thin a phang. Voi tampi kan khim nain kan rawl a ṭam. Dinnak hi zeitluk in dah kan ram le kan miphun nih a herh i kan innchungkhar le kan Khrihfabu le pumpak pakhat cio kan nunnak a herh. Kan thin le kan lung, kan paw a him nakhnga ding caah ṭangphaw caah dinnak kha i ben u a ti. Dinnak a um lo tikah muihnak thong chungah kan tla tawn. Dinnak a um lo tikah phuhrunnak in kan nunnak a khat tawn. Cucaah cun kan thin le kan lung kan paw a him nakhnga ding caah ṭangphaw caah dinnak kha i ben u a ti. Jesuh Khrih nih a dinnak a kan hrawmh cang caah kannih cu misual mipal kan si natein Pathian hmaiah miding a dinnak a kan hrawmh i dinnak fa kan si. Cu dinnak fa kan sinak cu nifatinte kan nuncan, kan ziaza kan langhter lai. Cu kan langhternak thawngin cun kan ral khuachia Satan hlennak ah kan i foih lai lo. Satan hlennak hi a fim tukmi a si caah Pathian dinnak lawnglawng in rak doh khawh a si. A pathumnak ah keden caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i den u a ti. A pathumnak kan ralthuam cu keden caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i den u a ti. Raltuknak ah siseh, khual lam ah siseh, keden ngai lo hin cun aw sau kal khawh a si lo ee an ti. Khual lam ah siseh, ral kan tuknak ah siseh, keden ngai loin cun sau kal khawh a si hnga lo. Tuan biathiam hna nih an kan chimhmi cu ral tuknak ah keden a um lo ahcun ral an sung ṭheo tawn an ti. Ral tuknak ah keden a um lo ahcun ral an sung ṭheo tawn ti kha tuanbia nih a kan chimhmi a si. Cu kan keden caah cun daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha kan i denh lai. Jesuh Khrih nih a ratpimi daihnak thawngṭha nih cun Pathian le minung kha a kan remter. Jesuh Khrih nih a ratpimi daihnak thawngṭha nih cun Pathian le minung kha a kan remter lawng si loin minung le minung zong kha a kan remter. Na innpa na chakthlang kha na ngaihthiam lo chung paoh ahcun daihnak hmuh hi a har ngaingai. Daihnak na hmu kho lai lo. Jesuh Khrih nih a kan ngaihthiamnak chungah hin daihnak a um i cu daihnak nih cun minung le minung karlak zongah remnak a ser tawn. Daihnak thawngṭha chim thathawhnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah cun na nun ka nun hi Pathian bia nih a ciahmi a si a hau. Pathian bia kan i phum i Pathian bia kan chungah a ummi daihnak kha midang sinah chimphuan khawhnak, thathawhnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah cun pumpak pakhat cio kan nun hi Pathian bia nih a ciah ding a biapi tuk. A caancaan ah cun chungkhar pumhnak kan tuah tikah hin hla fung hnih sak hna kan i harh ngai tawn. Chunitlak kan naziṭem le minit kan hmanmi a va tam tuk na tein Bawipa thangṭhatnak ding caah Pathian bia relnak ding caah cun voi tampi cu minit panga ruk te caan hman khi kan i harh ngaingai. Bawipa hmai khah ding cu a si ruam lo. Daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha keden caah kan i denh ve ding hi a biapi tuk hringhran. A palinak ah zumhnak kha phaw ca i kan zungzal u law. Zumhnak kha phaw ca i ken zungzal u law. Khuachia nih mei bantuk a simi thal in aan kah hna tikah nan rak hmih khawh lai a ti. Khuachia nih mei bantuk a simi thal in a lamkip in kan pum a van kah tikah hin zumhnak kha phaw ca i ken u ti. Ṭaang phaw cu kan thin, kan paw, kan lung a himtertu a si. Asinatein phaw cu kan pumpuluk a lamkip in kan i runvennak hnga ding caah phaw cu a herh. Phaw cu nan theih ko. Cu phaw cu cu palinak ah cun zumhnak kha phaw ca i ken u a ti. Zumhnak kha phaw caah i ken u a ti. Zumhnak tiah a ti tikah hin nunnak dihlak in na nunnak hrimhrim in Bawipa Jesuh Khrih cu ka khamhtu a si, ka Bawipa a si, ka Pathian a si tiah nunnak dihlak in Bawipa i bochannak kha a kan chimh duhmi a si. Zumtu hmasa hna nih khan zeitindah Satan ral mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah khan zeitindah an rak tei khawh kan ti si ahcun Pathian an zumhnak thawngin a si. Bawipa Jesuh Khrih an i bochannak thawngin khuachia hlennak mei bantukin a lamkip in thal in a kah hna tikah zumtu hna nih khan an rak tei khawh. Zumhnak kha phaw ca i ken zungzal u a ti. Bawipa i bochan hna u sih. Bawipa i bochannak lawnglawng ah hin lunglawmhnak a um ti kha Isaiah dal 30 caang 18nak ah kan hmuh. Lunglawmhnak hi Bawipa i bochannak chungin a chuakmi a si a ti. Zumhnak a ṭhawng kan timi hi a zumtu minung cungah um loin kan zumhmi Pathian cungah a um ti hi fiang tein kan hngalh ding a biapi tuk. Zumhnak a ṭhawng kan timi hi zumtu minung cungah um loin kan zumhmi Pathian cungah a um. A ṭhawngmi Bawipa kan i bochannak thawngin a lamkip in Satan khuachia kan ralpa nih mei in mei bantuk a simi a thal in a kan kah tikah khan kan phaw caah zumhnak kan i ken si ahcun kan rak hmih khawh ko lai. A panganak le a paruknak hi ka rak fonh lai. Luchin caah khamhnak kha i chinh u law vainam caah Pathian bia kha i lak u. Luchin caah khamhnak kha i chinh u law vainam caah Pathian bia kha i lak u a ti. Rom ralkap nih hin ral an tuk lai ah ralthuam an i thomh tikah hin luchin le vainam cu anmah tein i lak phung si lo ee a ti. Rom ralkap nih ral an tuk lai ah ralthuam an i thomh tikah hin luchin le vainam cu anmah tein i lak phung a si lo. Ralthuam tlaitu nih khan a pek tawn hna a ti. Khamhnak, luatnak, thiannak, rocotu kan sinak hna hi kanmah minung nih kan tuah khawhmi a si lo. Pathian nih a kan dawt tuk caah a Fapa Jesuh Khrih thawngin a kan pekmi khamhnak a si. Pathian nih hin kan nunnak lam hmuhsaktu dingah Bawipa nih a kan dawt tuk ruangah Pathian bia a kan pek. Pathian bia cu kap hnih har vainam nakin a har deuh a ti. Palhmi remhnak caah le a hmaan lomi cawnpiaknak alnak caah Pathian dawtnak a kan hngalhtertu Pathian laksawng a si. Kan nunnak ah meiinn a si i kan lam ah ceunak a si. Zei hi dah a palh i zei hi dah a hmaan tiah a kan chimtu Pathian bia a si. Ralrinnak a kan petu Pathian bia a si. A palhmi cawnpiaknak kan el khawh nakhnga ding caah Pathian nih a kan pekmi kan nunlam hmuhsaktu Pathian bia hi kan nunnak caah hriamnam ah kan i lak ding hi a biapi tuk hringhran. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, Pathian ralthuam le Bawipa Pathian nih a kan pekmi hriamnam dah ti loin cun Satan puarpennak hi tei awk a ṭha lo. Kan ralpa Satan nih ai tinhmi cu kanmah kha fir a kan duh. Kanmah kha hrawh a kan duh i kanmah kha thah a kan duh. Kanmah kha a lamkip in rak hrawh awkah chiandeih no bangin a vak cuahmah ko. Cu chungah cun kan i foih ve nakhnga lo, kan ral Satan khuachia nih a kan thluk sual nakhnga lo ding caah Bawipa Pathian nih a kan pekmi ralthuam kha i hruk hna u sih law Bawipa Pathian nih a kan pekmi hriamnam he cu kan ralpa Satan cu rak doh hna u sih law Bawipa Pathian bawmhnak thawngin hi thil vialte hi thlacam buin tuah u a ti bantukin Thiang Thlarau bawmhnak Pathian lam ṭhihruainak kha thlacamnak he kan hal hna lai i kum thong hnih le kum 20 le kum hnih chungah hin kan ralpa Satan nih kan nun thluk a timh, kan nun hrawh a timhmi vialte hi amah Pathian bawmhnak thawngin teitu kan si ko lai. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.